بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge or jomi zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók. Amin ya Rabbal Alamin. Mor báiyain ól, aziya onorar muúntu kessú sowal loiyére ar kessú hóbor loiyére onorar muúntu Allar waste cúmar óilam, onorar bái Shobbir Ahmed, onorar hádem. 290 part, 290 nombor, 290. Toi aziya part yíanor mazé beca beci dorkari kessú añí onoráre sowalor juab Allah pake toufik de dóile dibálla kucíc goríyum, beci dorkari sowal. Ar kessú muhajir kemor halot beci dorkari news, beci zoruri news. Onora foila cúrut mazé onora fúniba, Allar waste fúniba. Toi yó dóile onora ar zaga bo zaga share goríba. Toi añí video ibáre takriban onoráre ek part gorí no banaiyum, video ibáre añí takriban kiyólla hóbor beci hísabe hóboror headline onoráre añí hoói di, headline óiye de hósusan aziya ar hozorot ól ARSA, ARSAr cánot mazé tuñí kiyólla hóbor ókkol hár woktot mazé time to time bano. Ar oinno tonzim ókkolor hélaf tuñí kiyólla ARSAr hemayot goró, oinno tonzimor, mane ki tuñí opposite, tarár hélaf, taráre hemayot no goró. Dusra báiyor sowal, ARSA zeéngorí modot gorán foittó héngorí kiyólla modot no gorér pablikore? ARSAttí kuwot nái niki? ARSAttí cókti nái niki? ARSA kiyólla tará paháçor bútore táki giyói? Ehónor woktot mazé tará modot kiyólla no gorér? Taráttí zeéngorí modot gorán foittó héngorí kiyólla no gorér? Yárfore ar uggúa báiyor sowal, ARSAr bútore kuwot hoddúr asé, hátiyar hoddúr asé, armi hoddúr asé? Bái ibár tesara nombor sowalot mazé. Iín sowal iín alok alok báiyain de goijjé de. Iín onoráre añí incállah aqulu billahi toufik, Allah pake zodi añí gunagarore toufik de dóile sóigan onoráre buzáibálla kucíc goríyum. Sói yó dóile loiyum, Allar waste fúniyum, ar golti óile no loiyum. Yárfore sair lomborot mazé kessú mujahidin ókkol wapes aiccé de, tarár kessú kalguzari onoráre añí iín hoiyum, ze kalguzarit mazé faidattí háli nái, onorá yó beca beci faida faiba, añí gunagare yó faida faiyum, komzuri iman taza ói zaibói. Yárfore godaháliya Mog bagi loiyóre, AA loiyóre, ARSA loi godaháliya raitta uggúa attack óiye, fúçafúçi óiye, yíanor cánot mazé onoráre zanai diyum Allar waste. Yárfore mor báiyain ól, onoráre añí baáror maincór zimmadari de, bútoror maincór zimmadari godahaliyar partot mazé hoiyí, 289ot mazé. Baáror maincé foicá loi modot goríbou, bútoror maincé mal samana loi, ilac loi, bibinno cis loi, ar jan di faredde ítara jan loi modot goríbou. Te song goríyore mane fou song tu tará foóñsai faredde hár ekkán jinis zorurotor cis, tará cis ín loi modot goríbou, dunizonor zimmadari yían hoilam. Te mor báiyain ól, kemor bútoror halot RSOr kessú dorkari news, RSOr fuainde kemor bútore ze hárkot ókkol cúru goijjé Rohingyar fuain ókkolore, boyos foijjonto no fura, 17 bosóijja, 16 bosóijja fuain, gafire ekkena dhoóñr ói giyé de fuain íginore zobordosti dóri hóre loi zadde, yíanor cánot hotá hoiyum. Yar forettí mor hozorot ól, Arkanor zobinot mazé uggúa bodda jong óibar asé, boro war uggúa óibar asé, zibá niki Rohingya ókkol ekkuare 1 lak no, 2 lak no, 12 lak zindala bacinda boni giyói. Zobin eri di félan foijjé, ar ekkán jinis cúri muhajer boni zagan foijjé Bangladecor refugee kemot. Héndilla uggúa ankorib Arkanor zobinot mazé boro uggúa jong óibar asé, yían headlineor hóbor. Ibát mazé boóut group táibo, ibát mazé military táibo, Mog bagi táibo, oinno manúic iyót ait fare, yáto ARS iyót asé, yáto oinno oinno dol ókkol, balke oinno decór kessú sainik iyót ait fare, Arkanor zobinor uore ibát. Toi mor báinol, update yíanor mare, hósusan Butidongot mare, Mannafara hoódde zaga Thémar uñrottí goda háliya rait bór boro boro hátiyar ókkol maijjé, háwayi hámla de, zobini hámla, ziyánot mare hodún moijjé, hodún gáyel óiye, onoráre hoiyum. Yárfore mor báinol, tuáñra zodi, añára zodi mar háiyi modot goijjí, añárattú ekkán ummid asé, aca asé. Allar waste zodi mar háiyi moijjí, yáto Allar waste modot goijjí, Allaré razi goríbar niyote zodi goijjí de óile tuáñttú edde añáttu faida, ziyánor uore añára ummid rakí fariyum. Allah hoódde ki, tui zodi añár dinolla cóhid óiye de óile toré cahádator sób aññí diyum. Aññí aró balke añár banda bandi zine de insánoré toré mori giyé de cóbdo ibá estemal goittó nodiyum. Cóhid ór lisot mare toré aññí zikir gorá faiyum, balke aró toré aññí gaibottí rizik foóñsaiyum. Toi buzá zar Allah pake hókkor uore zedún báiyainde nosrot gorédde íteyó, jihad gorédde íteyó, hijrot gorédde ítarayó. Toi añárattú option asé, añára kessú báiyainde buzí nofarer. Añárattú leader zorurot no, honókiyór zorurot no. Ehón leaderor bokto no, ehón lekalekir bokto no, ehón mane ki hotá hoibar bokto no, gopsop maribar bokto no, WhatsAppot mare mon kúci goríbar bokto no, time borbad goríbar bokto no, time ibá óilde practically goríbar bokto. Time ibá goríbar bokto, maribar bokto, moribar bokto, time ibá. Óinto gorí sai félailam, ar goijjé goijjé honó olfo time goijjé de to no, long time foijjonto, aci 5 bosór foijjonto gorí sailam. Kessú boinné né, kessú no boinné. Ítallai role añárattú bodoli félan foribó. Iín óilde headline. Hóboror fura kúlasa. Hóboror kúlasa mor báiyainol, foila cúrut onoráre aññí uggúa báiye ARS er cánot mare fusár goijjé, tuñí ARS er babote hár boktot mare video ókkol bono. Ar mane ki oinno group ókkol asé, oinno hátiyaror party ókkol asé, íbar motolob óilde oinno tonzim ókkol asé. Ziínor tuñí opposite hár boktot mare tarár hélaf hotá ókkol hoó. Beci dorhari sual, beci cúndoijja sual. Allah zodi toufik de, Allar waste hoiyum, honókiyóre attack gorí no hoiyum, honókiyór mane ki fokkottí hotá no hoiyum. Ziyán sóiyi yían hoiyum, golti óde óile mala mariyum, sóiyi óde óile loiyum. Aññí gunágaroré Allah pake sóiyigan onorár muúntu pec gorí faribálla toufik douk, onoráre yó sóiccaigan fúni amol gorí faribálla toufik enayat formok. Amin. Sáte sáte Allah subhanahu wa taala zedugún hóbora hóborir fisali fori Allah pakor hókumore mani no farer, no maner, yáto zani fúni, yáto muckilat, yáto ham hóros loi, Allah pake fottí ekzonore hedayat ata gorí, taráre yó Allah subhanahu wa taalar hókumore asanor sáte, afiyator sáte adai gorí faribálla, mailafuain, morotfuain, gura, bura, juwan, beggúnore toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozrot ol, aññí onoráre aziya hotá hoiyum de foila cúrut mare uggúa báiyor, foila cúrut mare uggúa báiyor agote aññí Allar waste juab dibálla kucíc goríyum. ARS er cánot mare aññí hóbor banai di, sirif Allar waste banai di. ARS e buli no, tuñí yó zodi aññí saidde cis yían, añár malike saidde cis yían, añár nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik tuáñr oinno dolor bútore yó fa za de óile, tarár fokkottú yó aññí Allar loi wada gorír, tarár fokkottú yó aññí video banai. Yían hoitó mone hoór. Te buzí añára, endilla cis ki cis ítarar bútore, ARS er bútore, ítarar bútore mor báiyainol Kuran, ziyán, zibáre niki Allah subhanahu wa taala Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore nazil goijjé. Kuran ibáre tará sínat mare bazai, hátor uore loi, amiror muúntu wada hát goijjé. Héçe bútore fottí ekzone wada hát goijjé, wada hát gorónor fore yó fottí ekzon falon gorí no fare wada hátore. Zará falon gorí no fare, taráre Allah taala eginor saza diyé Kurane Pakor. Zará falon goijjé, ítarare Allah pake modot goijjé. Te buzá zadde ki tonzim ibát mare ehón 9 bosór foijjonto Allah pake tonzim ibáre koumor mofatollá tuillé. Tonzim ibár bútore zeddúgun endilla cóndoraccí ókkol asé, iín beggúnoré Allah subhanahu wa taala tila félai. Filhál ziín asé, igíne afnar zagat mare, hár woktot mare, honókiyóre cíkayot nogorí, Kuranot mare zendilla asé, héndilla tará folo gorér ar tarár amiror etaat gorér. Buzá zadde dini mehénnot Allah subhanahu wa taala zaré kobul goríbou, te gorí faribóu de. Kobulor córot, kabelor córot no. Tuñí dhaktor ógoi, mastor ógoi, injiniyar ógoi, tuñí zeto boro laik óiba ógoi, lekin Allah subhanahu wa taala tuáñre kobul nogoré de óile tuñí bilkúl dini honókkan hissá, cóñço, mazila, bodda, honókkan part tuñí gorí nofaribá. Ítallá dini partot mare Allah pakottú kobul gorán foré, ziyánoré kobulor córot buli hoó, kabelor córot. Kabel ala házar házar asé, lekin Allah subhanahu wa taala taráre kobul nogoré, tará honó ek partot mare hissá loi no. Toi añí onoráre buzáito saidde ki, ARSA r fokkótte añí hotá kiyólla hoói, ziín niki añár malikor hókum tarár bútore faa za. Añárar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika tarár bútore faa za. Onorá hoói faro, dui ek dinor agoti, 2-3 macor agoti, 4-5 macor agoti, 1 bosóror agoti, hodún mujahidin, best fighter ókkol cóhid óiye de, onoráre añára pec goijjílam tarár fúto. Onorá noóile hoói aiyó, eén uggúa mujahidinor cehéra mare dari nái de yían. Ze dari rakón possible no, muckil. Nomaz zendilla muckil, héndilla dari rakón muckil. Te tarár bútore Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot no táito, tará best fighter igín cóhid óiye de hálotor mare dahá zaito. Tarár cehérat mare clear dahá zar sunnot, ar fuain igíne yó uitarár nani offer ókkol, opportunity ókkol fanor fore yó amiror sáte bewafa nogoré, malikor sáte bewafa nogoré, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar hélaf no za. Allah taala taráre modot gorér, te tarár fokkótti añára zodi awaz no tulí de óile, añára loiyóre, tuáñra loiyóre ki bec kom? Uggúa háraf maincóre support goré de manúic agar gom maincóre zodi support no goré de óile, manúic íba háraf de yíanolla háraf maincóre support goré de. Agar uggúa gom manúic háraf maincóre support goré, gom maincóre support no goré, manúic íba buzá zadde íba gom manúic no, íba yó háraf. Gome gomoré support goríbou, hárafe háraforé support goríbou. Yían óiye de mor bainol hakikot. Añára ARSA r fokkótti awaz kiyólla tulí, ziín niki tarár bútore añára Kurane Pakor hókum, honókiyóre zulum no gorér, honókiyóre cíkayot no gorér, hár hálotot mare failé yó no failé yó. Kúcir hálotot, perecanir hálotot, musibotor hálotot, ocántir hálotot, zillotor hálotot, beizzotor hálotot. Honó hálotot mare tarár honó ekkán cíkayot tuáñra añára faiyó né? Faiyó de óile comment-ot mare pec gorí aibá. Aijja prai 9 bosór, 9.5 bosór foijjonto ehón diyai zargói tonzim íba honókiyóre cíkayot no goré de, eén aijja zedún cíkayot ARSA re support goré de, ítara yó support no goré de, ítara yó. Dunú jomaat aijja cíkayot no goré de, eén ekkán thaim nái, eén ekkán din nái, ziíne fura sát diyé de héndilla báiyain ókkol uddá ehón opposite boni giyói. Tuñí zehón háramor rasta ektiyar goríba, tuñí gom rasta honó hálotot rok no faiba. Golócot mare hósara táa de óile tuñí hósara ín sáf no gorí dud do de óile dud ígin háibar honó laik nái. Dud ígin honó haz no aibó. Hósara agote sáf gorí felan foribó, dúi felan foribó, yar fore dudoré tuñí dháli hái faribá. Yá yó tuñí hárafor fúañti zodi sát do, gomor fúañti keéngorí sát di faribá, gomgán keéngorí tuñí sinibá, tuáñre malike gomgán keéngorí sinai dibó. Toi ítalla mor bainol ARSA aijja zeddúgun eçé ar ebbar hoódde kuccú báiyainde becá beci zulum ókkol goijjé ARSA. Yíanor mare ARSA zulum goijjé, thík asé, onoráre yar agor part ókkolor mare añí hoilam Allar waste. Hosóri zodi 500 fuar baf, 125 fuar baf, uggúa fuaye hosóri goré de óile yó fura fuaindor uore aibó, bafor uore aibó, agote bafor nam dóribo, yar fore fuar nam dóribo. Balke hándanor nam yó dóribo mor bainol. ARSA mare honó tuáñr uggúa maye zodi sairgúa fua, sair rohomor mejaj, sair rohomor sóoc, uggúa maye zodi sairgúare ek rohom gorí no fare de óile, uçé ARSA mare 40-50 házar foijjonto freedom fighter, zinor ma 40-50 házar, ér bútore kiyótte duwá bái, kiyótte tinnúa bái, kiyótte baf fut, kiyótte mou báina, tarár ma keéngorí samalibóu faindóre. Toi e duggún maincóre tarár amire keéngoríyore sinibóu, hoiyá yó onora. Toi híntu bútorottí zibáye hosóri goijjé, hosóri zodi ekzone goijjé de óile 40-50 házar fighteror bútore. Toi hár uore aibóu, ARSA r uore aibóu, tarár amiror uore aibóu, namor uore aibóu. Namor ebe tará mane ki, nam yíanottí óiye de mamala egin, yíanolla nam yían dóri cíkayot ókkol goríbou. Toi tuñí yían hoi no faribá de ki, ARSA mare fottí ezzon crime gorér, taráre Allah taala zine crime goijjé, taráre crimeor sáza Allah pake diyé. Zine bála goijjé, inore Allah pake modot goijjé. Ar báinol, saccáire hono halotot cupai no faribá, zendilla fula báci uçé, endilla saccái báciyore. Onorare añí ziín niki ARSA r kessú mujahidin ókkol wapesi óiye de, tarálla kessú añí kalguzari loilam, íin mare onorare buzáiyo. ARSA mare beca beci kotol gorédde, crime gorédde, héndilla beci gorí asé, íin honnín, íin ARSA ne naki oinno dol, oinno tonzim. Zedún onorare iñótte zikir goijjí añí short point ot mare, íin tuáñrar oinno dolot mare fa zaito, añára taráre yó ki goittám, video banaitám, taráre añára hár woktot mare apes gafi goittám. Hár mane ki time ot mare tarár fokkót. Te yían óilde ek lombor part or sowalor juwab, onora buzí faijjó buli acá gorir, juwab yían. Dusra nombor, ARSA kiyólla fight no gorér Mogore, Bormar Min Aung Hlaing? Kessú báiyain de yían mare confuse ói bade hoódde ki sar, hoódde military yó milaiya ARSA. Sarasol golot, yían mare kiyólla koum confuse kiyólla ói giyói, koumor fuain, Rohingyar fuain. Kessú AR, mane ki Mog bagir hásé cumar óiye, bicícca militaryr hásé cumar óiye. Toi dunú nozoriyatot mare saá za de óile sóbi to Rohingyar fuain durottí te yad gorí fare, cehera gín. Toi ei hísabe Rohingyar fuaindóre ARSA r fuain hoiyére kessú, mane oinno dolor kessú munafek ókkol ziínottí honó zorurot no decót, ziínor dilot, demagot, zehenot honó muhábbot nai Rohingyar lai. Íine kessú cíkayat goijjé. ARSA honó halotot mare Min Aung Hlaingor military loi nimilibóu, yían likí lago onora. Military yó honó halotot mare ARSA loi nimilibóu. Kiyólla? Bak edde hóroin. Kintu Mog bagi yó same, ARSA loi, Mog bagi loi honódin milibóu de nái. Mog bagi hoi fare ARSA loi mile de óile Mog bagittí ARSA r demand ki de yían. ARSA yó hoi fare Mog bagi loi mile de óile Mog bagir demand ki de yían. Ítalla tinúa group ek noibóu, zibá jong cíçibóu Arkanor zobinot mare boro jong, ibát mare oinno decór sainik yó cumar óit fare. Kiyólla? Borma yían almost 100 percent ot mare 40-35 percent foijjonto oinno decót mare besi félaiye. Kessú karza loiyére zaga di félaiye. Zaga ínottí faida tuler oinno oinno businessman ókkole. Businessman ziín asé, iín loi sorkar loiyére taalukot táke, yían onorattí demagot táka foribó. Anyway, yar fore Mog bagi zulum am bafe gorér, am civilians ókkolore ARSA kiyólla hamoc, kiyólla modot no gorér? Yían beci pointor sowal, yían beci buzón sa komottí. Ar báinol, onora attí boro beci buzó. Onora tari bade añí boro buziya. Onorattí boro komzur. Za kessú onora añáre do, hín kessú onorar hásé aní di dibou añí. Ar báinol, háta hosori hoiyatte óde, dure dite fore de. Gore ditatte óde hosori. Ó ditatte óde golti. Yían onorattí kéyal táka foribó. Añí buzir onora attí boro calak diya. Continue añára goríyum, fottí ezzon notun óde óile subscribe gorí rakíba. Ecók bála bála din or duniyar video ókkol sai faro. Yar fore ARSA no maredde wajá ki, karan ki? Reason óiye de, mor báiyain ól, ARSA saito hár woktot mare Mog bagire attack gorí faitto. ARSA aij foijjonto honó halotot mare Mog bagire zaiyóre no mare. Mog bagi noóile Rohingyar farat aiyóre Rohingyar maa boinor uore ottacár goríbo, zulum goríbo, domki dibo, hámki dibo, maribo, dóri loi zaibo. Balke tarár malor uore, lacor mare tarár jan izzotor uore attack gorí aile, tará thongso gorí aiyé dóile, etonor mare Mog bagiré itará pegam foóñsa. Iín tuáñra rukíle ruk, no rukódde óile tuáñrare añára mane ki attack goríyum. Ziyánor mazé wapesi juab aiyé dé ki, añára yó ready, tuáñra mari faribí. Ekbar no, aziya 9 bosór foijjonto Mog bagi loi zedún mamala óiye, hédun mamala military loi no, ARSA loi óiye dé dun. Beca beci ARSA r fuain ókkol cóhid ói giyói, Allah taala beca beci fuain ókkolore kobul goijjé Allar rastat. Duniyar mazé fára kuailla fára nosib ubiya zibá niki jihadotti wapes zaibói. Ibár uore Allar 70,000 ferista, asmanor ferista, zobinor ferista, Allah pake hóde laanot manúic ibá. Zibá jongore eri diyóre zaibói, zibá niki Imam Mehdi rahmatullah alai aibó de boktot mazé tinnúa, 3 din foijjonto attack goríbo, war goríbo. Óilla dinor mazé kuccú mane ki zaibói, iín Allah taala mol mari di felaibó, kafer bana felaibó, itará wapes Islam ói no faribó. Allah ibá final monzil. Yá yó ARSA r bútore beci fuain ókkol neli giyói, dai goi. Hulasa hotá, dai goi de. Ar kuccú kuccú maincé tarár zehenor uore mehénnot goijjé, create goijjé, taráre ziyánottú mehérum gorí felaiyé, tará wapes aigiyói apnar zagat. Ai baziyo tará yián no bafe de ki añára sóiyi gorí né golti gorí, tará kucíc no gore hakikotore zanibálla. Uitarár hotát aiyóre kuccú kuccú fáñsit fori giyói, kuccú guli hát fori giyói, kuccú doriyat mare, kuccú odode mane onora funor hodún mardar óiye. Hon hon hálotot mosjid yián tuáñtte dañtte zanon dorhari no, lekin malike fottí zonor hálotore kiraman adde katibinor átá note gorí raikké. Hon sóiyi mosjid, hon golot mosjid, mosjid ibá honnúa, mar hái de ibá honnúa, malike second by second beggún note gorí raikké. Aziya Rohingyare zulum goijjé de, genocide goijjé de 2012, 13, 14, 15. Ar record zodi añára Google-ot mare mari dóile, lofai dóile, malike onora bafo, dai, 60-70 bosórot mare, second by second, minute by minute, hour by hour, day by day goijjé de hár ekkán amol note ór ki no ór. Memory ugan to házil óiyo, memory yián to no házil. Malike zibá memory banaiye, ibá unlimited memory mar bái. Ó to memory full ói zaibo. Toi ehón hotá ki hoito saidde, itattú boro fára koilla asé honnúa. Lekin ARSA hár boktot mare maramari gore, farailla ókkolor hocali bordac gorí no fari. Balki mane zedún mamala óiye, ér bútore bicéc Mog bagi loi óiye. Mog bagire kengori maijjé de onora hoi faro, ARSA ekbar no, aziya 10 percent-ot mare 7 percent Mog bagi loiyóre fight goijjé ARSA. Sirif ARSA hár fight-ot mare anneng faiyé, lekin odode zeddúr tarattú kurbani don fore, eddúr kurbani diyé Allah pake. Zare zare cóhid goran fore, zare zare cóhid lisot don fore, tare tare cóhid lisot. Lekin enno deki Allah subhanahu wa taala main main commander ókkolore loi zaigoi, ARSA hótom ói giyé na. Min Aung Hlaing, zalem Min Aung Hlaing or target óiye de Hafez Ataullah re kengori fura felaiyó. Mog bagir zibá niki training asé, itar target óiye kengori ore Hafez Ataullah re furaiyó. Yiánor cánor mare million million fuisa Bharote collect gorí bade manúic toiyari gorí tara bútore foijjonto da di sai. Lekin tara furai giyé goi. Fore Allah taala ye e halotot mare rai di. In kal guzare mare onora nai buza de haiyún, yián mare sowal, yián mare hodde ki? ARSA mani kallai zeddur hamla goran foitto heddur no gorer. Agar ARSA zodi hamla zodi gore dóile, yián mare tuáñi dikodde, tuáñr solution mare, tuáñr sowal mare, tuáñr lai faida odde, tuáñr komor lai faida odde, yián tui dik. Lekin yiánor fisotti boro lussani. Yiánor fisotti bodda lussani, yián ki? Yiánor fisotti lussani ki hoi faro ne? Tuáñr maa boin ohón 100 zon be, 200 zon be, torbedor odde, gór háli goran foredde. Military de Moge maranor zoriya. Lekin ARSA zodi agore ai zodi attack gore dóile Gazar halot onora dikko. Maranor bodola mare ki goran foijje onora ottaiyo. Hon lussan óiye, aam civilians lussan óiye. 34,000-or uore, takriban 35,000 foijjonto manúic moijje. ARSA sóic sóiyi ne tuáñra añárar sóic sóiyi? Ze báiye sual goror, sual yiánor juab onore óirai. Agar ARSA ttí ki nai de, ARSA ki mari no farer de, mari farer. Hár boktot mare mari farer, lekin no mare. Kiyólla, itarar sóic edde tuáñr edde añár sóic hoddúr forak. Itara uiththé de hállai, public olla. Agar itara mare public zodi lussan ódde óile, ar itara kettú ar hátiyar kettú tuille, to yián mare ki farok? mane somojdar óile buzí faribá, añí ki buzái. Ítalla ítara zedún action loibó, zedún kodom loibó, kodom tulibó, añára onorálla no, fura Rohingyar faidalla tulibó. Lekin tuñí edde añí raite dine cíkayot goilleyó, tará honó halotot cíkayot no. Aijja taráre gail dir, eto kisíma gorí sar, poster óite, video óite, voice óite. Honó halotot mare tará time to time update dito de boktot mare. Onorár diyó de gail, onorá cíkayot goijjé de gín, tará reply goijjé né, balki aró onoráre maf gorí. Toi ítalla ítara fura komolla uiththé de hísabe komor luksani hoó de índila kodom ítara honó halotot mare. Eddúr óile one buzí faijjó de añí acá gorír mor bái. Toi ei hísabe mor báiyain ól, mor hozrot ól, añí part ziyán niki 291 nombor part ot mare hotá hoiyúm de, khususan yían eddúr mare añí céc gorí dir. Kuccú onoráre añí dorkari yían mare headline or ziyán niki añí hotá hoiyí cúrut fottí kán hoi zaiyum incállah. Ehón añára hotá hoiyúm de 291 nombor part yían mare. Baki zin asé, ARSA ttí hodún manúic asé de, hodún army asé de, hodún freedom fighter, hodún gun, hodún hátiyar, tarár kuwotor babote sual goijjé. ARSA r kuccú mujahidin wafesir kalguzari party nai, onoráre part ugane zai hoiyó. Allah gorok añáráre sóiyi fúni sóiyi amol goríbolla toufik dok. Noiya báiyain, onoráttí ecók koumor hálahali zanito mone hoódde óile, duniya din, duniyanor babote knowledge faito mone hoódde óile, onorá subscribe gorí rakíba ar share goríba. Allah gorok añára beggúnore hár boktot mare koumor hókor uore bába sinta gorí faribálla toufik dok, golti gánottí Allah pake añáráre hefazot gorok. Amin ya rabbal alamin. Bokfo cómo fade óile añí gunagarallai onorá duat mare yad goríba de yían añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái.